fa'ema mbatö. I'okase ba nahia andre ne so ba mbatö ga'agu Ina Ica datölu zi no so, tapi ba mbatö andre ne niwakili oleh ba mbatö ba Moawö, disampaikan oleh Bapak Ama Priska Zega. Waktu dan tempat kepada Bapak kami persilakan. Mengucapkan selamat ke Ibu Ina Ica dan Ivan dan simanö kepada kedua mempelai atas pelaksanaan pesta pernikahan pada saat ini, yang mana pesta ini kami melihat dirancang berbeda dengan pesta-pesta yang lain. Memang saya secara pribadi sebenarnya kurang tertarik kalau pesta itu di gedung, karena berbeda rasanya kalau dilaksanakan ba nomo. Namun karena faktor-faktor teknis, keterbatasan, apalagi dengan perkembangan kota yang semakin cepat, yang menyebabkan ruang-ruang halaman menjadi sempit, dan ini yang patut kita syukuri dan bangga kita bisa menghadiri pesta pernikahan yang dilaksanakan pada hari ini. Yang kedua, pada hari ini kedua adik kita, Ika, saya lebih cenderung memanggil Ika karena itu nama yang familiar, yang kalau sering saya panggil, bisa ke Ika, dan dia hanya senyum saja. Dan juga kepada Vincent, kalian sekarang sudah membentuk keluarga yang baru, dan yang paling penting kami sampaikan, kalian jaga dengan baik cinta mula-mula. Cinta mula-mula ini penting, dan ini yang sering kadang-kadang cinta mula-mula itu pudar seiring dengan berjalannya waktu. Saya yakin ada sesuatu. Saya dulu juga waktu kawin ada sesuatu. Cinta yang mula-mula itu. Cinta mula-mula ini, cinta ini tidak boleh luntur. Inilah yang harus terus kita pertahankan. Tidak boleh kurang 1%. Manakala ini berkurang 1% saja, ini alamatnya ini keluarga ini akan menuju jurang kehancuran. Sekarang kan bagaimana kalian merawat cinta ini? Kalau terjadi masalah, tadi ada yang berbicara tadi sebelumnya, Tuhan Yesus itu sebagai jurumudi. Nah, ini juga coba lihat bagaimana kita dulu bisa cinta mula-mula ini kita pertahankan. Saudara, anak kami, adik kami berdua, saya yakin keluarga ini akan menjadi keluarga yang baik. Kami melihat background ini semua, yang hadir di sini semua ini tidak tanggung-tanggung ini. Kalau yang hadir seperti ini semua, ini para tokoh, ini famili keluarga ini, saya yakin tidak ada kesulitan. Manakala ada kesulitan, di sini ada orang tua kita semua. Saya yakin. Tapi saya tadi menggarisbawahi, ya, apa yang disampaikan oleh siapa tadi pembicara? Apa tadi itu, Bu Ina Eva, yang tadi kita bicarakan tadi, laki-laki sejati, ya? Apa tadi? Laki-laki sejati. Laki-laki sejati. Kami tertarik dengan Ibu Ina Eva karena kami tadi, waktu kami duduk, kami berbicara khusus mengenai keluarga dan khususnya kriteria laki-laki sejati. Jadilah laki-laki sejati bagi istrimu. Ya, laki-laki sejati bagi istrimu tidak pernah meninggalkan. Ya, apalagi kita orang Kristen, masalah cerai, karena saya waktu jadi sekda, ada sekitar lebih delapan orang saya sidang. Saya minta berita acara, ya. Saya minta berita acara, saya panggil. Bahkan ada suami istri, ada satu suami istri tidak boleh. Biasanya kalau mediasi ini harus dua, tapi ini tidak boleh bertemu karena sekali mereka bertemu maka pecah perang dunia ketiga katanya. Waduh, celaka. Jadi ini pesan kami, sekali lagi selamat, selamat kepada Kak Ama Ivan, Kakak Naika, adik berdua. Bapak Ibu fefu, shalom. Acara selanjutnya, kata sambutan yang disampaikan oleh pimpinan ONKP, dalam hal ini disampaikan oleh Bapak Satuanya Keriso, Bapak Faduhusi Deli, MA. Bapak Ibu, secara pribadi testimoni kita hari ini kepada ketua yang melaksanakan pesta kawin, bahwa ini anugerah dari Tuhan yang Maha Esa. Ini Bapak Ibu, terutama adik kami Ina Ica. Luar biasa kasih Tuhan. Bisa anak kita mengantarkan di pelaminan ini. Jarang terjadi ini, Bapak dan Ibu sekalian. Juga Mama Iva. Rupanya juga Mama Iva, Bunda Iva. Kebetulan baru ketemu hari ini, komunitas kami. Di Gunungsitoli saya bekerja di Gunungsitoli di Departemen Pendidikan. Kebetulan bahagia sekali Pak Kasdim, orang tua Pak Yaku Termanualah yang mengarahkan kami waktu itu di departemen. Itu satu hal yang harus disyukuri. Kedua, pesan kami kepada kedua anak kami, Ivan dan Omega. Bahagia anak kami berdua sering disalahartikan. Apa sebenarnya bahagia itu? Menurut kamus atau menurut Google, mau menyatakan di sana, bahagia itu adalah sebuah kondisi emosional yang berujung pada kesejukan, keharmonisan, kesenangan. Inilah hari ini salah satu bahagia kita pada kita menyaksikan pesta pernikahan pada hari ini. Kadang-kadang bahagia itu salah diartikan. Punya jabatan, punya rumah mewah, punya mobil, cantik, tampan. Tidak, anak kami berdua. Tapi bagaimana menyahuti karakter-karakter itu yang setiap hari kita jumpa. Banyak tantangan, tidak hanya dalam keluarga, di kantor, di gereja, komunitas-komunitas lain selalu terganggu ini dan akan mengganggu kebahagiaan itu. Kita lihat sekarang, di mana-mana anak kami berdua belajar dari sebuah pengalaman. Kiranya tidak lagi ada dengung-dengungan itu, Bapa Sa'a, Bapa Talu. Itu Pak, dalam Bapa. Kemarin di Facebook tuh, luar biasa. Ada Bapa Talu, ada Bapa Sakhi, ada orang kita Nias di Tolosanggul, Pak, di Tapanuli Utara. Mengganggu Bapa Talunya, mohon maaf. Satu amat kan. Kalau kita tidak kuat, iman kita akan terganggu setiap saat. Ivan dan Monica, ini benar-benar memberikan selamat datang Pak Bupati Nias Utara. Ono Ivan Monica, ena'ö mosara'ö dödö da'e. Ena'ö timbul kesejukan. Ena'ö so kenyamanan. Lö fagoguasa, lö kegaduhan. Saling menghargai. Suka duka. Itulah suami istri. Oleh karenanya, Bapak dan Ibu sekalian, kami dari pimpinan, mewakili pimpinan agama dari Nias Barat, memberikan sebuah petuah ini untuk semoga bahagia anak kami berdua, semoga bahagia orang tua berdua, semua keluarga besar. Tidak ada gangguan. Gangguan-gangguan yang paling radikal saat berkeluarga ini, gangguan dari luar, provokator, tetangga, satu kerja, segitu lama suami sudah ada provokator. Dan ini segera disikapi. Kami bangga kemarin, mohon Bapak Bupati dan saudara, Bapak terkesan kunjungan Bapak waktu mengantar anak kita di Nias Barat kemarin. Sangat terharu. Seorang bupati, lö itema zumange. Sinunö khöda tafosumange, börö so nihalöma. Manuada nihalöda ba Nias Utara. Pak Tero Banua Pakin sudah tampil Pak Bupati Utara untuk memberikan teladan di Nias Barat. Luar biasa. Bahkan katanya beliau mengatakan, kalau ada lagi putra-putra Nias Barat, silakan, welcome di Nias Utara. Nah, sudah kami buktikan, Pak Bupati. Ini ipar kami di sini, Sekda Bapak, Ama Rahel Zebua. Ini kan musim mengorban semua. Luar biasa itu, Pak. Luar biasa, Pak Bupati. Sangat mengesankan. Oleh karenanya, ya'aga mewakili Piagam kata ma'andrö saudara. Inilah kita sama-sama. Bayangkan kalau tidak ada pesta ini, Bapak Tilomono tidak ketemu, Bapak Kasedim tidak ketemu, Bapak-bapak dari Siantar tidak ketemu kita. Ibu Ina Eva yang masih cantik. Nah, Bapak Mege Paseka, Ibu Ina, aga Paseka ira laonia nama Estera, supaya lebih akrab kepada dunia. Jadi terima kasih, Pak Firman. Anda sudah melihat apa yang ada dalam hati saya. Itulah barangkali yang dapat kami sampaikan. Masih banyak lagi yang berikan petua-petua. Selamat berbahagia kedua anak kami, Ama Ina Ivan, sahabat kami, dan juga Akima Ina Ica. Bapak Ibu, ya'ahowu. Haleluya. Terima kasih sambutan atau wejangan dari pimpinan ONKP Majelis Sidang Sinode ini, Pak Satanike Yusuf Adu Sinali, MA. Acara selanjutnya, karena saya perhatikan juga masih banyak yang ngantuk ini. Jadi, untuk menghibur lagi kita, ada trio tiba-tiba tadi. Untuk membalas trio tiba-tiba ini, kami mengundang kakak kami. Ini artis lawas Nias Barat tahun 90-an. Kami mengundang di atas panggung ini kakak kami Ina Leo, PLT Sekwan Kabupaten Nias Barat. Kepada kakak tempat dan waktu kami persilakan. Kepada kakak kami Ina Leo, waktu dan tempat kami persilakan. Ini artis Nias Barat tahun 90-an. Beri tepuk tangan dulu kepada kakak Ina Leo. Kenang-kenangan. Nukha nihökha-hökha. Dari kakak kami, Ina Lora. Salah ya? Nukha ana'a ternyata. Acara selanjutnya masih kata sambutan yang diwakili Forkada Kepulauan Nias, dalam hal ini disampaikan oleh Bapak Bupati Nias Utara. Kepada Bapak, waktu dan tempat kami persilakan. Kami banggakan keluarga besar kedua mempelai, baik dari pihak perempuan dan begitu juga laki-laki. Bapak ita fefu, Ya'ahowu. Hanya karena kasih dan kemuliaan Tuhan, pada hari ini kita bisa berkumpul dalam satu suasana bahagia bersama. Sukacita bersama menyaksikan resepsi pernikahan anak kita, saudara kita, Venantius Telaumbanua dan Monica Dani. Tentunya kami yang hadir di sini senantiasa hadir bukan karena serta-merta undangan, tetapi keterpanggilan sebagai sahabat dan keluarga untuk keluarga di sini. Untuk itu, yang pertama kami mengucapkan selamat kepada anak kami, Venantius dan Monica. Selamat membentuk keluarga baru, dan jadilah keluarga yang diberkati dan juga menjadi keluarga yang memberi berkat. Diberkati dan memberi berkat. Satu pantun seorang laki-laki bernama Venantius Telaumbanua berkata, "Jalan-jalan di Pantai Fodo Indah, banyak gadis berbaris-baris. Walaupun Venantius banyak tantangan, asalkan dapat Monica yang cantik." Ibu bapak yang kami hormati, tentunya filosofi dari keluarga itu tentunya cukup banyak, dan tentunya bagi kami hari ini memberikan pokok pikiran saja sebagai bahan pertimbangan dalam melanjutkan menjalani hari-hari keluarga ke depan, yaitu keluarga itu indah dan permanen. Sekali lagi, keluarga itu indah dan permanen. Sesuatu yang indah dan sesuatu yang permanen tidak perlu harus ada cadangan. Kalau dia sudah permanen, maka semuanya itu dia. Tentunya terjemahan kami begini, adik kami Vena dan Monica, keluarga yang dibentuk hari ini adalah keluarga yang dibawa untuk mati. Tidak ada sela yang harus diisi. Itulah keluarga yang abadi. Dan itulah prinsip kami yang semua yang ada di sini. Dan kami ini senior-senior semua. Ya kan? Tentunya inilah pengalaman yang kami berikan dan seterusnya kepada keluarga, secara khusus Abangda Firman Jaya, kami mengucapkan terima kasih. Kami diundang, kami dihadirkan di sini, dan kami juga hadir karena merasa kekeluargaan di antara kita. Biarlah semuanya ini menjadi kemuliaan nama Bapa, dan biarlah semuanya ini menjadi berkat untuk sesama kita semuanya. Terima kasih atas nama Kepala Daerah Kepulauan Nias mengucapkan selamat berbahagia dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom, Ya'ahowu. Maaf, kata selanjutnya mewakili pemerintah Kabupaten Nias Barat. Menandakan ini juga kami dari wilayah Nias Barat. Yang disampaikan oleh Bapak Wakil Bupati Nias Barat, dalam hal ini Bapak Doktor Era Era Hia. Kepada Bapak, waktu dan tempat kami persilakan. Ya'ahowu fefu. Shalom. Khusus kepada saudara-saudara kami yang beragama Muslim, kami haturkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bersukacita kedua anak kami, Venantius dan Monica, yang kami hormati kedua orang tua mempelai, Bapak Ina Eva dan Ibu Ina Zahra. Pertama-tama, atas nama pribadi, atas nama pemerintah Kabupaten Nias Barat, kami menyampaikan selamat berbahagia kepada anak kami Venansius dan Monica yang hari ini bisa melaksanakan resepsi pernikahan. Tentu kita semua sangat bahagia dan memberikan doa restu. Semoga keluarga ini ke depan menjadi keluarga yang benar-benar diberkati oleh Tuhan, punya keturunan, dan menjadi saluran berkat kepada sesama. Pernikahan adalah suatu janji. Suatu janji di hadapan Tuhan. Karena suatu janji, maka tidak boleh diingkar oleh salah satunya. Kami meyakini bahwa pernikahan ini bukan tiba-tiba, tetapi sudah melalui proses cinta kasih antara satu dengan yang lain. Saya sepakat kalau tadi Bapak Telaumbanua, Hakim Tinggi di Palembang, mohon maaf Pak yang kami hormati juga, Pak Hakim Tinggi dari Palembang, Bapak Telaumbanua, Pak Kasdim. Ini cinta itu tidak boleh, 1 persen pun tidak boleh. Dan harus dipertahankan. Kalau ada cinta, maka kalau ada kelemahan, ada salah pasangan kita, pasti kita mengampuni. Keluarga juga pusat daripada kebahagiaan. Kenapa? Karena ada yang menolong, ada yang membantu, ada yang mengingatkan. Sehingga yang sudah berkeluarga pasti jauh lebih bersukacita. Bangunlah komunikasi yang baik antara satu dengan yang lain. Pernikahan juga tidak lain adalah supaya membangun persaudaraan. Maka sekali lagi, keluarga Daeli dan keluarga Telaumbanua sudah bersaudara saat ini. Ini modal kepada kedua anak kami. Manfaatkan kekuatan keluarga untuk melangkah lebih jauh, melangkah lebih baik lagi, dan lebih sukses lagi. Pertahankan hubungan keluarga, maka Tuhan akan memberkati keluarga ini. Sekali lagi, atas nama pemerintah Kabupaten Nias Barat, selamat berbahagia. Semoga Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Ufuli owai ita. Ya'ahowu. Terima kasih atas sambutan yang disampaikan oleh Bapak Wakil Bupati Nias Barat. Maka waktu inötö iada'a na, mabe'e ginötö khö zolohe maina, sanunö maina di atas panggung ini, ena'ö la'ohe khöda maina moroi ba zowatö. Khö ga'ama Ina Leo zokoordinir maina, ena'ö möi föna ba da'a na. Ba göi maina, ba göi daria, fefu ita sowulo ba da'a. Kalau pemainnya bergoyang di tempat dengan protokol kesehatan, acara selanjutnya, biar kita masih dihibur oleh pengiring band. Kordimen, Kordi dan teman-teman. Kepada Kordi dan teman-teman, kami persilakan. Lagi, satu, dua. ita ba nahia andre ne, maka khöga Ama Pendeta Matias alias Ama Oci, makaoni ba panggung föna da'ana ena'ö tola ifa'ema zumange-zumange zinangea nifa'ema. Khöga Ama Pandita Matias Deli, mabe ginötö. Nifosumange ira sato ama si tenga bö'ö mafefu, satöra ndra sato ama Bapak Bupati Nias Utara, Bapak Wakil Bupati Nias Utara, tanö wato ndra ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, mowai ita mafefu ya'ahowu. Faduhu dödöma wa lö mo'alöta suasana kebahagiaan ba nahia andre, meskipun no menjelang sore dan suasana matahari göi masih terang, itu menambah sukacita kita bersama. Ba acara istirahat andre, ba molomase ita, nikmati berkat Tuhan si no ibe'e ba keluarga andre, ba wogaoni mege acara istirahat andre, famaolagö. Börö da'ö, ha sindruhu töi famaolagö. Ma'andrö khö ndra satuama, ira si tenga bö'öma, awato ndra undanganma ba naha andre, mibolo-bologö dödömi dania, me ha sindruhu-ndruhu famaolagö, heŵa'ae dania lö hadöi sesuai dengan harapanda. Börö da'ö, fatua lö tabörögö acara istirahat andre, ma'andrö kesediaan Bapak Pendeta Desiderius Sia, ba wolohe ya'ita ba fangandrö. Bapak Pendeta, tebe ginötö. Terima kasih Tuhan Yesus atas penyertaan-Mu kepada kami semua pada syukuran atau resepsi pernikahan yang berjalan pada hari ini. Baik dari awal, pertengahan, hingga sebentar lagi kami akan mengakhirinya. Namun sebelum semuanya itu, keluarga yang berbahagia, keluarga orang tua kami, Ibu Ina Ica Daeli, telah menyiapkan hidangan makanan dan minuman untuk menguatkan tubuh kami di dalam melaksanakan acara ini. Kiranya Tuhan memberkati sehingga menjadi kekuatan bagi kami semua dan biarlah menjadi berkat bagi keluarga. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Saohagölö khö Pak Pendeta Desiderius Sia. Selanjutnya ma'ombakha'ö khöda mafefu, terutama khö ndra ama ina non-Kristen atau Muslim, bahwasanya menu sore, siang menjelang sore ini menu nasional, sehingga keluarga tidak lagi mempersiapkan tempat yang terpisah. Hanya idania khö ndra si tenga bö'öma, uwu ba fefu ngasi ba mbatö, he moroi ba Moawö, moroi ba Lölömboli, moroi ba Waekhu, ma'andrö dania ena'ö tola ta'agö nahia bakha ba nomo. Kami juga menyumbangkan satu tembang lagu karena ini sudah menjelang sore atau sore hari ini, sudah sore, maka Separuh Nafasku. Yang separuh sudah berlalu. Asik. Asik. Mane Ama Yanto. Bakha ba zi mane-mane da'a. Ba huhuo barö Garede, ba huhuo zatua. Rahu-rahu wa ebua ero latöwu niha. Ba walöŵa si mane da'e. Ba 1300. Ma si 88 mbaöfa ia me no. Ba iza'i me no tamane, no beralih ita ba gefe rufia. Ba khöma ba lahömi, si 88 mbaöfa töra. Ba wanöwu niha. Ba no göi lalau reformasi ira satuada. Terakhir me ta'u 93. Da'a no lafagalö-galö ba ragare göi, no lafatunö-tunö. Wa, na taduhugö wangai böli niha andre, ba tenga itugu kayo nono niha, itugu lumana. Bahkan da'ö pokok utama. Börö satuada me föna, wa tobali lumana nono nihalö sangowalu börö ba wamu'a wöwö sebua. No lasadari da'ö ira satuada wa bahwa perlu tasederhanakö döi mböwö a'e. Laŵa'ö ia sa, mahele itörö boto. Andrö börö da'ö, mamane wanguma'ö, ena'ö toföfö, tazara-zara. Ba wa'afaondrada ba rögare a'e, tölu tö zinangea maŵa'ö khömi. Ya'ia da'ö, famaso. Hadia sanandrösa ba agama wö da'ö. Börö amamada fandrita. Si dua, ya'ia da'ö laelae wanika era-era mböwö. Ba si tölu, fangetuhu huo. Da'ö dania zi tobali fo'ömömi khöma ba nahia andre. Aefa da'ö dania na no aetu huo. Ba mamane wanguma'ö la ba masarakö ba dangami dania nono alawe, bene'ö. La ba tatu manö, so za'uzö-uzö ba da'ö. Ya'ia da'ö, lafotöi da'ö ngona mböwö. Ba oi da'ö zi tobali manö dania fo'ömö. He ufaigi tödögu, he khöda ba laraga ba da'e. Ba he khöda ba lahömi. Oi si mane da'ö ga'i ndroto-ndrotonia dania itöi-töida ba rögarea. Andrö börö da'ö, si no maŵa'ö andre khö ira satuama. Tome. Na no aetu dania huoda, ba tatohugö dania ba wanika era-era mböwö. Hadia da'ö? Ena'ö böi olifu nonoda andre marafule. Ba si mane sa huku zatua andre me föna. Tazara-zara khönia dania wanguma'ö, ba tatöi-töi döi mböwö. Hulö si mane ligu ba. Ba tamane ba salawata. Andrö. Sibai bakha zi no itörö tödömö. Tamane i'otarai mege mufabörö bakha danö möi sökhi, lafakhai bakha danö möi zi öna-öna. Andrö. Ya'ia i'otarai mege si hulö bongi, ofeta ia dai ba zi tanö owi andre. Lamane itörö tödö, lamane hewisa da'ö me ofeta bakha ba huohada ba rögare, me no fatahö bakha zatua si dua banua. Andrö. Lamane oya bakha lala nibawa, oya bakha lala nitörö tödö sinangea, böi olifu zolefa ba enanora. Ya'ia ida'ö, törö tödö ba wanika bakha era-era. Andrö. Lamane he yöu he raya da'ö salawata. He ba laraga, he ba lahömi. Ba gölö so khöda wanika bakha era-era böwö. Atulö sibai. Mamane iwanguma'ö, lö fatiba khöma da'ö salawata. Da'ö ina laŵa'ö satua khöda lamane elungu bakha dawö si lö muherei. Andrö. Ba tefengu bakha nomo gae si lö muherai. Lamane wanguma'ö he sa'atö, he ziŵa si mane da'ö. Ba tenga sa'atö niha nga'iö ba ndrege si ma'ö. Ma'ö. Lamane hönö böwö no awai. Hönö böwö. Hönö böwö ba no tai. Atu. Ya'aga tome andre salua tou ba galu ginata. Ba me do manö göi ya'e nonoda umönömi soroi ba dölanora. Na itöngö-töngöni. Andrö. Da'e na laŵa'ö oya wö'ömö niröi yaŵa ba bua tokosali. Oya wö'ömö niröi ba bua tö nomo. Mamane lö fatiba khöma salawata. Dama dehede, ba dama fondrongo-ndrongo. Hulö wa zi manö wama'emamö. Lau, ba atulö wanemamö salawa. Ba tamane wöi ena'ö böi bongi ita. Ba ta'ele'elegö wöi ena'ö na rödoto. Ba owulo da'a. Tölu mege zi no maŵa'ö. Ya'ia da'ö famaso. Laelae wanika gera'era. Ba fangetuhu huo. Lima. Ba tamane ba salawata. Fefu bakha ia zi no oduno-duno no mege. Ba lamane da'ö mege me larakö ira satua si sagötö föna. Ba ihalöi dania khönia me no fama'ekhu ita ba zi fatötö wa'anakhe. Ma'ekhu ita ba zi fatötö wa'ahario. Duhu da'ö latörö tödö hawa'ebua fefu, hawa'ide-ide. Lamane lau itörö bakha ba silageu na lö'ö, labönökhi bakha ba daroma wehede. Aya idanö khömi wa'ebolo dödö salawata. Fefu göi salawata, no marahu-rahugö. Ba eluahania ya'ami dania sa'ae tobagi-bagi si ba lala. Imane tome. Ba mendrua manö ndra satua ma'uwu. Da tahalö-halöŵö ba ndraono a'e. Ya'ia da'ö ba wanörö tödö, adöi ifotöi hukum hada khöma ba Lahömi. Da matandraigö ma zara-zara khöda, hadia zi tobali töi-töi böwö khöda ba Lahömi a'e. Mege no maŵa'ö no mareformasi. Moroi ba zi 94 waöfa, Adu Alisi, ba awai tö, böwö khöma ba Lahömi, me no lareformasi ira satuama, ha tö 52 waöfa, Adu Alisi. Si dua alisi andre dania adalah fanaikagö. Ba mazara-zara khöra satuama, ba akha itöngöni onoma. Wa bahwa khö zo'ono, rahu-rahu fefu ngawalö wo'ömönia ba da'ö sinangea mubua, fa'ebua 32 wa'öfa alisi. Da tazara-zara wangerai. Ya'ia da'ö bola. Dua wa'öfa Ama Yanto. Dombua tou Ama Yanto. Dombua. Aefa da'ö, aya ba döla. Sanandrösa khö zatuada. Tölu wa'öfa alisi. 32. Siakhi zi walu. Ya'ia da'ö dua wa'öfa alisi. Sia'a zi walu. Fa'ebuania da'ö öfa wa'öfa alisi da'ö. Fangawua ma. Aefa da'ö aya nina. Sumange nina da'ö. Tölu wa'öfa alisi da'ö. Aefa da'ö sia'a gömö, önö wa'öfa. Töla da'ö. Önö rozi da'ö. Aefa da'ö ömö danö. Öfa alisi da'ö. Itete ia, ya'ia da'ö aya nina. Bawi da'ö, dua wa'öfa alisi da'ö. Aefa da'ö diwonama. Öfa alisi. Diwodua. Öfa alisi. Fanikha gera'era wöwö. Öfa alisi. Ifaluada ma'ökhö. Aefa da'ö fanunu manu. Öfa alisi. Da'ö ba mböröta huhuo mege da'ö. No tafalua da'ö mege me ba mböröta huhuo. Aefa da'ö sulömböra. Öfa alisi. Aefa da'ö famorudu nomo. Da'a na hulo-hulo ndra talifusö. Öfa alisi da'ö. Ba sigu-sigu nomo öfa alisi. Da'ö zi terahu, ma da'ö zinangea fo'ömö ba wanöwu niha sanandrösa ba zo'ono, ma khö nina Ica. Da'ö zinangea fo'ömö. Itete ba gerau da'ö, ya'ia da'ö lamane göi ba, hadia göi zinema zirege? Sinema zirege andre fa'ebua da'ö lima wa'öfa alisi. Andrö da tazara-zara wa uma'ö ya'ia, famatörö, öfa alisi. Wuru-wuru, öfa alisi da'ö. Howu-howu wamatörö, öfa alisi. Dua wa'öfa alisi da'ö. Aefa da'ö famaudu mböli halöŵö, öfa alisi. Aefa da'ö bola ba döla dua alisi. Öza nu'a bawi, öfa alisi. Ya'ia da'ö, na möi gamafaigi ba osilö'ösi ba khömi, ba mifodiwo ndra'aga da'ö, öfa alisi. Angoru dua fefu da'ö, lima wa'öfa alisi. Da'ö zanandrösa khö zirege, ma talifusö sahatö. Aefa da'ö itete ia ba mbanua. Ba mbanua andre fa'ebua da'ö fefu. Ya'ia da'ö talifusö sahatö. Si fasambua tua, si fasambua ama. Ya'ia da'ö fa'ebua öfa alisi, öfa wa'öfa alisi khöma da'ö. Da tazara-zara wanötöi ya'ia. Ya'ia da'ö töla naya. Töla naya mbanua öfa alisi. Howu-howu zatua, dua öfa alisi. Dua öfa alisi. Ahe mbaru safusi. Fombaya ndra izalo, dua alisi. Lae-lae wanika gera'era. Ma bulu mböwö, dua alisi. Famatörö satulö, dua alisi. Oroma zalawa, dua alisi. Dan howu-howu wolu'i, dua alisi. Na taforudugö ia da'ö fefu, fa'ebuania 44 alisi. Lau ma'angona'ö nuwu ia da'e, hadia tatötöi ba nuwu, börö ma'andrö izi. Iluania hasara dödöda na akha itötöi. Ya, ya. La. Ba mamane uwu. Me no aoha gölömi. Tenga wa lamane dania lafuli la'u'a. Mamane iwanguma'ö, ena'ö i'ila i onoda andre. Ba si mane göi wo'ömönia ba nuwu. Fa'ebua wo'ömö si lö tola lö'ö mube'e ba nuwu ero na alua, walöŵa si mane da'a fa'ebua 54 alisi. Lahömö. Andrö börö da'ö da mazara-zara khö hadia göi si 54 alisi. Töla naya nuwu, 24 alisi. 24 alisi da. Atu, öfa alisi. Tawi naya, öfa alisi. I'o naya nuwu, öfa alisi. Da'ö ia zi 44. Da'ö zi 54 ia ba dananösa ba nuwu. Baero da'ö, no ta'erai mege döi, ba zo'ono, ba zirege, ba mbanua, ba terakhir ba nuwu. Fa'ebua da'ö fefu 54 alisi. Inönö ia dania si dua alisi, ya'ia da'ö fanetagö mböwö. Baero da'ö, tölu mbawi wangowalu. Tölu mbawi wangowalu. Ba no ta'oguna'ö da'ö. Fa'ebua mbawi wangowalu andrö fefu na la'ohe ia ba galisi mbawi, 64 alisi. Da'ö dania gamarahuta wa'aikamö zi 54 alisi. Mbawi walöŵa a'e, ba so göi zi toröi ba danö. Hadia da'ö? Nihalö dania da'ö na so wa'omuso dödö ba keluarga. Nihalö dania da'ö na so hadia zi tobali fa'abu dödö. Ba hadia da'ö? Da'a sa'ae no tobali keluarga, no tobali tanggung jawab ndraonoda andre khöra satuara ba nahia andre. Andrö wa tebai zi lö'ö u'ömö na alua-lua zi tobali tanömö zi sökhi, ba he ginötö so wa'abu dödö. Hulö si manö ua kira-kira döi-döi wöwö khöda ba lahömi si no ma'elegö ma si no maŵa'ö khöra satuama. Ba hiza'i, no mimatema-tema. Ya, no mimatema. No mibe'e khöma mböwö. Ba hiza'i, ahori tafake, ahori fagura'ö. Ba lala huo-huo andre, terakhir ba zi ma'ökhö a'e. Faduhu dödöda, wa fefu ngawalö huo-huo a'e, fefu ngawalö zi no taŵa'ö, no lapenuhi ira satua moroi ba Dome. Ba si manö göi pengakuan umbu mege. Ba ono göi latema. Fefu ngawalö be'e moroi ba Dome. Hege ya'aga göi ya'aga sowatö. No göi matema-tema. Ba mane-mane ba, lawane-mane ba zawedola zatua. Hönö mböwö no awai, hönö mböwö manoto sa'ae. Hulö si manö, nina-nia mafa'ema, ba huhuo andre ba na so nitobali nönö-nönö khöra talifusöma. Ira satuama ba nahia andre, ba mabe'e kesempatan. Lau, ba lö ha'au matema ba toto. Sindruhua zame sebagai taga, ba zatukowo hama da. Mayanti. Tema hukum Mayanti. Pesan lama dah. Pesan lama dah, foto SPG. Wah. Izin batin, izin batin. Bagaimana, Pak? Da'a wa zi töra almarhum. Fawaigi sikalamia. Töra-töra damada, hakim apa boleh. Kamö-kamö. Kamö-kamö. Holinada, ba hanya mege ulangada, sibai. Itu satu manu. Hönö, hönö, hönö. Jauh, Pak. Kata percaya kita. Tambah, Pak. Ila fefu zi khalamia sembarangan. Ba ubai. Tengah ada kabar lemah, jauh mana lemah ron, lemah lemah, iza lemah dase dan. Mana lemah pada suara. Iza lemah dase dan, ketua KPU. Moro, tomana, la, ro, ro, semana, kena, kena kita. Masih baik, tak ada. Ama. Mayanti. Ama Yanti. No berubah situasi. No berubah, Pak Hakim, situasi. Pada dunia. Reformasi. No mengerti banuada ida sa, ono matua, ono alawe. Fagölö-gölö wa'omasi. Ama. Baka ba da'ö, ya, sembahyang. Ya, kami khusus rumah lahir. Ya, tahu ke, Pak Firman, kamu merasa. Me bowogi ula gambar Papua. Harus lain, iya. Kita bisa ada. Oh, tidak ada lah kami semua. Nah, secara jabatan, Pak Hakim, saya juga ibadah. Harus sakit, walau, Pak, kebanggaan, ada. Kebanggaan, Pak Firman. Mata Pak Firman, dong. Udah lihat Amerika yang dong, ibadah. Ya, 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 Amerika, ya, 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 Amerika. Nah, usul deh. Saya tahu kau normal. Rorogö. Ya'ugö sibayau Nias Selatan. Ya, ba woi föna na uno mege, ina daluha no mege. Koma sibayamö. Nah, woi baka mege, na baka fefu. Ya'ugö ge mo Nias Selatan. Lö ligu na surga. Lö ligu na surga. Semano da, maha niha. Tenga ha makudaini. Lö semano. Mato waruwa, mato upat. Mato wabu, amada ia, amada ia, Pak. Amada Profesor Fahiri, oi manö. Ma falukha ami. Ndra amada Sekda. Dalam meda. Obai. Ila ba Sekda, ila halo ni ama khöda. Börö göna ia dan dete. Sara göna ama dete. Da mada ketua KPU andre. Ya, ila halo ni ya. Ya, bersiapa pemilu dah berdoa. Pak, pemilihan itu sudah tambah BPKP di bawah segitu. Bagaimana kait-kaitnya kita? Betul. Mau sekian. Oh, Pak, Elau. Dua kali ndra'o bupati. Si lö eluaha. Yo, amada Habibie, kehidupan ini mau kembali ke nol. Hadia da'ö? Mana ono ma, Ifa. Oh, mana da? Sebagai kemudian, sebagai orang tua. Ya, oi, ta'alu saya, mau nonton agama ita asa. Terus gereja, itu saya. Terus gereja. Wali luopa. Wali luopa. Ya, uga ono. Tuamö me goya so'ae khöma. Ama da'e poros pertama ba danö Niha ba Gayafura. Poros pertama, Ama Rami Ama. Sebua. Ngaf. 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 Lö si no mangila apa fita. Lö si no. Tenga ba Sumatera. Ya. Wöi na bisa wadane ba Polda ba Lura 30. Hai da no taru sökhi. Kejaksaan no taru sökhi. Lö mo lala mege dada putih lagi. Lö mo lala saya lurus. Semangat di Bupati Barbara. Lö mo lala mege mana suami operasi. Ya. Bisa paham. Jadi, onoma, amane khö Roda. Buka. Benawasi. Ngaotu penduduk Gayafura ba kota Gunung Selo. Ngaotu, ngaotu. Ngaotu. Benawasi, aya nörö khö Usegu, ba kantor Silo. Aya nörö ba Nias Utara, khö Malakena. Yai tamano da'ö. FKO. Si lö eluaha dania wamösö. Falukha ami na ba owai. Lö batania ba Prabowo. Falukha yo, yo owai. Musuhnya Prabowo mege. Musuhnya Sandiaga Uno mege adalah. Yo ae bakha. Musuhnya ae bakha ba da'a. Lö perlu dendam. Lö huo ba khöma ba hari Minggu. Muncak penjara ikan, penjara manusia. Ta'u'u bakha. Maturu Mareko, luna selalu dari Usegu. Mareko, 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 baru hari Minggu. Tenga hayau kamu sai, Pak. So zi tosasa kaoni. Tenga harato, tenga harato mane. Tabaru niha. Famokai lala göi. Mi'ae Usegu. Mi'ae Ama Rakhel. Hulö si manö ia Farao. Ba auri ana, böi tanah uli pada bisa. Luar biasa, maka tahan itu Tuhan. Hulö si manö Farao. Ba tamane pa. Nifa'emamö, he nidunö-dunömö, ba ndraono ba hege aga sato si so ba talinga ba dargarere. Fefu da'ö ba, awena begitu bokai gereraga, mudah-mudahan le airare dania ba, ohoe bua, latöni. Sanohugö ira. Sanohugö, andrö börö da'ö, onoma Ifan. No ladunö-dunö ira satua no. La'agömö bo'ömö, ba lafaehagö göi aniagö ma'akhaita fefu. Töngöni da'ö, edi ba laeagö sa'ae no sa'ae bölömö, ba olifu gaga ba lö huo ma wönai. Jadi fefu da'ö ba mudah-mudahan i'o'ö onoda Ifan si faböbö ba zi ma'ökhö andre. Ba ya'aga ya tobali göi howowo khönia ba ndröda harzakinia mifönada. Hulö dege dödö fa'emagu, Pak. Lau, Pak, ada. Aku dengar, Pak, ada, Pak. Lau, mohon izin khöda talifusöma. Tatendro ba döla hununia, Gunung Safusia. Tando moroi Bapak Ama Pancama. Tando, tando. Uya tahu bisa nunggu, hewe ini buah motor dah Bapak muda, apa, gula lagi dah putih. La, ba tero ba hulumö, fefu ngawalö böwö andre si no maŵa'ö. Ba mamane wangoromasi khöu. Si oföna-föna, ya'ia da'ö khö wo'omo. Khö Ika. Möi, möi ia lö börö. Usika nuhania. Böi re'a mbolania. Lö börö. Böi taba mbu. Na öfalua da'ö, ba nihuku ndra'ugö, sara walaki, ba wa'alua lisi ba. Nisuasua da'ö. Si dua, na falukha ami zi tenga bö'ö. Ira fala'osau. Mato Daini. Mato Gea. Talifusönia bö Gea. Ira Larosa, ira Warasi ira da. Ba na lau atö zi lö hede-hede. Te ba nifatöla ada ba höröu. Lahuku ndra'ugö da'ö. Sara walaki ba wa'alua lisi ba. Kötölu, ma'öwuwuö ba mbawa ndrugu. Na ö'ila zi tenga bö'ö, ma'öwuwuö ba rötugu-tugu nomo. Ba göna huku hada ba da'ö. Sara walaki ba wa'alua lisi ba. Si manö zui na monowi'ö, ma'ahulu'ö. Ösöndra gahuluau. Ba na lö öturueagö khö ninau. Khöra talifusöu, khöra la'o. Ikhu-ikhu da'ö. Ba nihuku ndra'ugö ba da'ö. Sara walaki ba wa'alua lisi ba. Aefa da'ö, ma monowi'ö. Ma taba zi öfa ahe. Öfalua ba da'ö, öturiaigö ba da'ö khöra inau ba da'e. Khöra la'o. Ba na lö öfalua ba da'ö, ba lahuku ndra'ugö sara walaki ba wa'alua lisi ba. Da'ö zi tobali angorusima khöu, ba wanikha era-era böwö. Ba fefu da'ö nogu, ba öbe'e ba mbörö dödöu. Böi be'e ba nono mbaru satöla. Na be'e ba nono mbaru satöla ba atoru. Ba lö sa'ae adöi toröi ba wangera-ngera. Hulö si mane da'ö Ama Tedi, ba niro'öda uluroi safusi. Khö numönöda andre, ba aefa da'ö dania ba tafahowu'ö ia. Ena'ö ifafabölö ia Lowalangi. Ya mufahowu'ö ndra'ugö Lowalangi. Ya tobali tanö sanöi ndra'ugö. Ya tobali daso sanöi ndra'ugö. Ya tobali tuwua. Ya tobali sofutö nga'ötöu. Ena'ö si tobali duma-duma ba niha sato. Ya tumu khömi nono matua. Ya si mane ene ba nasi. Ba döfi ba dalu mbanua nga'ötöu. Ena'ö monga'ötö ami ba gulidanö. Faduhu dödöma ba Yesu Keriso zindruhu mamahowu'ö ya'ugö ba zi ma'ökhö andre, ba tobali göi duma-duma ba gotalua niha sato, ba töra-töra ba gotalua lala zi tenga bö'ö. Yaduhu. Persiapan musik. No la'elegö khöda ira tome. Öli-öli, sanema böwö hau-hau dödö. me no awai huhuo khöda si fao fanika era-era, maka möi yomo. Lau, mamane ena'ö ami no aetu huhuoda. Na lö faböli Lowalangi khöda ba wa'owuloda ba zi ma'ökhö ba tola manö kacau. Manö khöda göi cuaca si sökhi So'aya. Akha ilau khöda mangandrö Ibu Pendeta Seku. Ena'ö tola ifahowu'ö dania. He ya'aga si toröi, he göi ya'ami sofanö. Ba ginötö. Ya, Ibu Ina Jovan. Zi no mangondrasi nahia andre, ba saohagölöu Yehowa Lowalangi, mafuli sumange famolakhömi töimö fa'aurima ma'afefu ba halöŵö andre, ba bologö dödö zo'amböta ndra'aga me niha ndra'aga So'aya, ya'ugö zobönökhi ba dödöu fefu zambö nifaluama. Saohagölöu Tua Yesu, si lö mamalömalö, ha ya'ugö nisuno ba nifolakhömi götögötö wa'ara irugi ba zi lö aetu. Ba döi Yesu Keriso, no mangandröga ba döimö. Yaduhu. Dosa secara adat, secara agama, dan secara pemerintah. Sah, no sah. Maka mato kanu papangan saya ini, acara selanjutnya menguasai atas. Ba me romane göi ya'ita moroi ba Fadula, ba töra-töra ga'ama Ina Ica, ba iraono si darua seperti keluarga yang baru. Ba zi ma'ökhö andre, omuso dödöda tarö saohagölö khö Lowalangi, me no tola itehegö khöda ginötö si sökhi. Ba me romanö no ifaböbö ami menjadi keluarga yang baru. Ba tatu no oya mege sa'ae zi no muŵa'ögu, toröi ba wobogö ofeta ba zi ma'ökhö da'a. Ba faduhu dödöma da'ö, no mibe'e ba börö dödömi ya'ami iraonoma. Ba hiza, ya'ugö onoma Ika. Ba zi ma'ökhö andre sa'ae ba tobali satua ndra'ugö. Ba ösaŵa sa'ae nahia banua nomo ndra satuamu si bohou. Tefahowu'ö ami, be ba börö Lowalangi. Börö da'ö, be kesempatan khö ndra satuamu. Ba molohe ita ba zinunö, ba si manö göi dania fangandrö khö ndra tuamoda ba me romane khö ndra kakhe Ina Ica sekeluarga ba nahia andre. Börö da'ö mabe waktu khö ama, haniha ya? Mama Saki na Bismillah. Mangandrö ita fefu. Ya'e ndra'aga tanö fönau Yehowa Lowalangima. Mangandrö fili ndra'ugö ba zi tanö owi andre. Me no ötolo örorogö ndra'aga i'otarai sahulö hongi. No marugi zi mane zi tanö owi ba lö hadia ia khöma. Töra-töra lala halöŵö. si no mufalua, ba no fao ndra'ugö awöma. No tefalua, ba oi somuso tödö ndra'aga. No be'e wahasara dödö, ba no owua-wua dödöma ma'afefu. He tome, ba he sowatö, ba he göi ya'aga uwu moroi ba. Ma'andrö saohagölö da'ö Ama Lowalangima, ma'ila da'ö ha börö wa'ahakhö dödö, lö sulö wa'omasi'ö. Andrö ya'e ga'a tanö fönau, no aboto ba dödö, hadia dani we'aoma, hadia dani gangandröwa dödöma khöu. Ya'ia ba ndraonoma andre, si no ötehegö fongambakha. Saohagölö da'ö Yesu, ma'ila wa lö si faröi ndra'ugö awöma. Andrö mafuli matou ndra'aga ba danga, töra-töra ndraonoma andre. No sa'ae ha sambaboto ira ba tenga sa'ae darua. Öfahowu'ö, ötolo, örorogö, be'e wa'abölö, tödö satua-tua, ba be'e ohahau dödöra. Irege tola fongambatöra, tobali fongambatö sangata'ufi ya'ugö, ba si teturia turiamö Lowalangi. Böi faröi ba ndraonoma andre, ötolo, örorogö ira. Irege tola göi omuso dödöu ba zorugo yaŵa, ba he ya'aga, uwu moroi ba Madula, ba töra-töra zatua, ya'ia ga'ama ina Ica ba Madula. E Lowalangima, lö sulö wa'omasi'ö khöma zi ma'ökhö fa'ara. No be'e ohahau dödöma, no be'e owua-wua dödöma, ma'andrö saohagölö da'ö. Ma'ila da'ö, Ama, tenga börö wa no satulö ndra'aga. Tenga börö wolo'öma somasi ndra'ugö, ha fa'ahakhö dödö. Sindruhu-ndruhu wa'omasi'ö khöma Yesu Keriso, lö sulö si otarai ndra'aga. Aboto ba dödöma, wa oya göi ngawalö zala nifaluama, ba wamalua lala halöŵö andre. He sowatö, he tome, ba fefu undangan, ba töra-töra ndra'aga uwu moroi ba Madula. Ma'andrö khöu Yesu Keriso, bologö dödö khöma. Be'e aefa ba mboto ba nosoma, ena'ö böi tobali ba'a-ba'a gangandröwama, ba töra-töra gangandröwa dödö ndraonoma andre. Matou'ö ba danga Ama, ya'e ira tanö fönau, öfahowu'ö, ötolo, örorogö, be'e ohahau dödö, ya hulö danömö, nitanö ba mewe nidanö, sinanö sowua, ba si lö aefa fa'omuso dödö. Na matou'ö ba dangau Ama. He na fabali-bali dania ndra'aga ba nahia andre, ba böi fabali khöma. Fao awöma zamösana ndra'aga, he ya'aga ba Madula, ba he göi tome, ba he ira talifusöma, iraono ga'ama ina Ica ba nahia andre. Föna khöma wa'ohahau dödö, irege tola, matema nasa wa'ohahau dödö, fa'ahakhö dödö si otarai ndra'ugö. Ya'e we'ao tanö fönau Ama. No oya zambö, ba bologö dödö, ba faduhu dödöma Yesu Keriso, he si lö ni'andröma, ba no ö'ila manö hadia zinangea öfalua ba wa'auri. Matou'ö ba dangau, fatörö ba zomasi'ö, böi ba zomasi ndra'aga. Ohahau dödöma ma'afefu, me no matou'öga ba dangau. Ba döimö Yesu, no ma'andrö ni'andröma. Yaduhu. Yanto Desi. Na itörö sa tödögu wa'amarase ndra satuagu lö eluaha fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakakö. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Lataögö manö ba wondrorogö. oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambötö nono ya'o. Bologö dödömi. Hiza me no ebua ndra'o, no salakakö. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Latagö manö ba wondrorogö ya'o. Saohagölö wa'amarase si no mitagö. Saohagölö ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambötö nono ya'o. Bologö dödömi. andre. Simane ba, lakigu ina Eva, ba batö. Ba masyarakat khömi sa'ae gae-gae khö. Ba ya'ugö sa'ae dania, börö abö-abö nasa ya'e. Na so zi lö abö fagöna gamuatania, ba mibologö dödömi, ba mi'arakhö ia. Ena'ö möi ia usöli. Ada börö da'ö, ono siakhi wö ya'e. Jadi, tenga hadia zabö fagöna ba nomo, ma na mofanö ira lö mangona ira ba. Yo khöra. Börö abö-abö nasa dödö ikandre, ba no göi labe khönia botu me hauga bongi no, ba no mawawa khönia döi. Jadi, hulö singkat wanguma'öma, ba hulö zi manö da'ö. Ira satuagu nifosumange, ba töra-töraga agu ina Ica ni'omasi'ö. Fefu niŵa'ömö ga'a khögu, ma khö ndra ga'agu, ba khöma fefu ya'aga tome ba mamemo tödö. Ba matohugö hadia niŵa'ö-ŵa'ömi. Ba ya'ita ba usara'ö dödöda ba fa'ohe ba sökhi. Ba ma'andrö saohagölö wa'omasimi khöma. I'otarai mege ofeta ba zi ma'ökhö andre, ba ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, öhadedea khöda gohitö So'aya. Ba mangandrö-ngandrö ita, ena'ö itulö gohitö So'aya. Ba so göi zi lö göi fagöna ba dödömi göi, sikap-sikap, ba ma'andrö wa'ebua dödö. Ba owai ba fefu, ya'ahowu. Lau, me no ambai itema fehede fanema'ö moroi ba dome, maka secara ada no masyarakat no nihalö. Maka ada kesepakatan selama ini bahwa sebelum ono nihalö mo'ohe ba mobil yang nifandrawa dania dalifusö ni'owalu ifeta ba mobil, maka mabe ginötö khö ndra alawe atau satua mbanua moroi ba dome ba wanötöi döi nono nihalö. Khö ndra talifusöma mabe ginötö. Lau, ya'ami ira satuagu ba nahia andre, ba no göi hadia khöda di ba laraga, ba mafatörö döi nono nihalö. Ba no ma'osara'ö dödöma, ya'aga ira satuagu, ba ira ga'agu, ba ira onogu fefu, ba fefu ira umönö, bahwa döi nibe'ema tunono andre, ya'ia da'ö fowua barasi. Fowua barasi. Hewisa so zi otöi ba luwu, ba ba mbanua, hewisa ba si tenga bö'ö, fowua barasi. Ba lau me lö hadöi sotöi fowua barasi, ba mungkin mangofu-ngofu dödö ndra ama ndra ina, hadia geluaha fowua barasi andre. Fowua barasi andre ya'ia da'ö ena'ö berbuah nono andre. Ena'ö berbuah ira. Me do manö mege boi-boi hada nitöi ndra amada ba negara andre, ena'ö mi'olifu ira, ena'ö mowua, ba ena'ö latanö ba dödöra. Da'ö geluaha mabe'e döi nonoda andre fowua barasi. Fowua barasi döi nono nihalö. Ma'andrö saohagölö khöu Ama Lowalangi Ama ba zorugo yaŵa. Si no mondrorogö boto nosoma irugi iada'e. No awai fefu ngawalö-walöŵöma So'aya, i'otarai ba wombörötaigö irugi iada'e. Fefu da'ö tenga fa'abölöma, no fa'abölöu Yesu. Ma'andrö khöu, ena'ö ya'ugö zanohugö fa'ebua dödöu ba wa'aurima ba ginötö andre. Da mato'ö ba dangau ndra'aga So'aya, fabali ndra'aga ba nahia andre. No mato'ö ba danga dome nono nihalö. Faduhu dödöma Yesu Keriso wa ya'ugö zamahowu'ö lala mofanöra irugi ba mbanuara. Umatehegö saohagölöma ya'aga talifusö banua ba nahia andre, ena'ö fao howuhowumö So'aya ba wofanöra. Ötiba fefu ngawalö de'ala asalau. Ena'ö ya'ugö So'aya zi berperkara, ba ya'ugö So'aya nawöra ba lala. Si manö göi ndra'aga, ya'aga si toröi ba nahia andre, tohugö wa'ebua dödöu khöma Ama Lowalangi. Fahowu'ö wa'aurima, me no onou ndra'aga, ba sokhö ya'aga ndra'ugö. Ba döi Yehowa Lowalangi Ama no mangandrö ndra'aga, da mafaduhu'ö wa'amasa khöu mamane, He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döiu, ya tobali banuau fefu, ya itörö zomasi ndra'ugö. Hulö ba zorugo ya si manö göi ba gulidanö. Khöma si udi ma'ökhö, be'e khöma ma'ökhö andre. Efa'ö khöma oroma si mane fa'efa'öma sala ba zi fasala khöma. Lö o'ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba gafökha, me khöu mbanua awö wa'abölö, irugi zi lö aetu. Yaduhu. Ya'ahowu. Apalagi kehadiran diakoda, termasuk cuaca sangat bersahabat. Faduhu dödöda ba nomo Allah, wa Yesu Keriso khöda. Ya'aga moroi ba tim ba keluarga, banyak kelemahan kami. Terutama nahia, mungkin banyak bapak ibu yang tidak mendapat tempat. Lebih-lebih ba lala zumange, si no mereka kalau bapak ibu. Tasini'owalu, tasini'owalu. Saya kelemahan, maka dagena, ba, besi tobali, ba, apa, ba, boda, nabi tobali, hobu-hobu, maka Yesu Keriso. Sangai tasi, sejempu tasi. Hiza me no ebua ndra'o, no salakakö. I'otarai me iraono, lö atage, lö a